Sejumlah daerah melaksanakan pemungutan suara ulang. Pencoblosan ulang dilakukan lantaran adanya sejumlah pelanggaran yang dilakukan pada saat pemungutan suara 17 April lalu. Pemungutan suara ulang dilakukan di TPS 14 Dusun Latonda, Desa Pekat, Kabupaten Dompu, Nusa Tenggara Barat. Berdasarkan rekomendasi Badan Pengawas Pemilu, pemungutan suara ulang di Desa Pekat dilakukan karena saat proses pemungutan suara 17 April lalu ditemukan adanya pemilih yang tidak memiliki lembar A5 dari KPU namun diizinkan memilih dengan menggunakan KTP. Di TPS ini terdapat 242 orang yang terdaftar dalam DPT dan kini kembali melakukan pencoblosan untuk memilih presiden serta wakil presiden dan anggota DPD. Pemungutan suara ulang juga dilakukan di TPS 07 Kecamatan Kranggan, Kota Mojokerto, Jawa Timur. Hari ini para pemilih hanya mencoblos 4 surat suara, yakni untuk anggota DPD, DPR RI, DPRD Jawa Timur, dan DPRD Kota Mojokerto. Pemungutan suara ulang dilakukan karena adanya pelanggaran administrasi, yaitu adanya pemilih dari luar pulau yang menggunakan A5 dan seharusnya hanya mendapatkan 1 surat suara, namun oleh KPPS diberikan 5 surat suara. Sementara di Bengkulu, setidaknya 9 TPS melakukan pemungutan suara ulang mulai hari ini hingga 27 April mendatang. Di antaranya di TPS 15 Kelurahan Rawa Makmur Permai, Kota Bengkulu ini. Dengan jumlah pemilih dalam DPT sebanyak 203 orang. Pemungutan suara ulang dilakukan lantaran adanya pemilih yang tidak terdaftar di DPTB dan DPK pada pemungutan suara 17 April lalu. Tim TV One mengabarkan. Proses pengiriman kotak suara di wilayah pedalaman harus dilakukan dengan berjalan kaki selama 4 hari. Kabar utama segera kembali setelah jeda berikut ini. Baik pemirsa, proses pengiriman kotak suara tercoblos di kawasan pedalaman harus dilakukan dengan berjalan kaki. Dan untuk membawa kotak suara dari TPS ke kota kecamatan, mereka harus berjalan selama 4 hari. Sejumlah pria yang menggendong kotak suara ini harus menerobos sungai yang cukup dalam. Mereka adalah petugas KPPS dari salah satu desa di pedalaman di Seram Utara, Maluku Tengah, Maluku. Mereka hendak mengirim kotak suara hasil pemungutan suara ke kota kecamatan. Meski harus melakukan perjalanan kaki berhari-hari, mereka menjalaninya dengan semangat. Mereka berharap perjuangan mereka membawa kebaikan bagi Indonesia. Ya mudah-mudahanlah harapan kita itu semoga dengan hal-hal seperti ini pemerintah bisa melihat kita punya keadaan seperti ini. Walaupun kita sedikit capek, lelah waktu kita datang untuk mencoblos di TPS, tapi apapun itu resikonya kita harus bertanggung jawab. Oleh sebab itu harapan kita ke depan pemerintah harus melihat hal ini sampai kita ada dalam hal yang lebih baik. Selain menerjang sungai, mereka juga harus menerobos dan menginap di hutan. Mereka juga berkejaran dengan waktu agar surat suara bisa direkap di kota kecamatan. Perjalanan yang biasanya memakan waktu 4 hari, mereka kebut menjadi 2 hari. Mereka juga berharap pemilu ke depan ada sarana transportasi yang lebih bagus. Dari Maluku Tengah, Maluku, Chris Belseran, TV One mengabarkan. Yang ekstrim ke depan, kami golput